Nan bak lampih sampado itu, salam lalu sambah kumbali. Ambo kumbalikan sambah kabake si alek nan pai satampuah pulang samanusuri. Amai ko. Lain minta. Takalo mula-mulainyo di maso Allah manggarakkan, di takuak ari nyo mupakaik, dikarang janji jo rundiangan, maradok-radok di nan patuik. Iyolah. Mangko dipanggialah karib baik, ipa dengan bisan, disaru kaum jo kirabaik. Jauah nan bakaratan lawih, nan basibiran korong jo kampuang salangkoknyo. Mangko sapakaiklah niniak lah dengan mamak, saizin datuak jo pangulu, baa di hari nan sahari kini, manaiakkan si marapulai, manaiakkan sarato jo adaiknyo. Yo. Tu mah nan disaru alahnyo tibo, nan dipanggia alahnyo datang, datang sagalo pagiriangnyo. Iyo juo kato angku, elok tamu dibawo naiak, elok alek dibawo makan. Mangko sapihak si pangkalan, di paneh nan barasak, ujan nan bapusu, alah sagiro manantiang jamba jo adah urang nan makan. Dek bijak janang manantiang, tahu digarak dengan raso, tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran, cukuik barisi cawan jo pinggan. Lalu badiri si bujang palagan, tangan manantiang ka ruang selo, kapiah takanak di kupalo, lakek sasampiang lai taguah lamo. Jawek bajawek cando piriang, lego balego cawan gulai, teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek mambilang tangan, heranlah mato mamandangi. Hadok kapado susunannyo, di tapi samuik bairiang, di tangah awan bajambu, nago bajoak kiri kanan. Sananglah ati sajuak pikiran, nan bak mamandang bintang di langik, nan ibaraik ombak di lautan. Aluran nasi nan ka tangah, jikok diinok dimanuangkan, padi siranik-ranik Aceh, tumbuah di padang patapahan, iyo di lereng kadataran. Dijamua putiah rinduang bulan, masiak nan bukan alang-alang, disinga paneh patang. Tibo paneh dilingkuik-lingkuik, tibo hujan dikaka-kaka, sacotok haram kok di ayam, lah kamih mangko disiyokan. Lalu dibawo ka lasuang batu, tumpuan dagang dari jauah, mambilang gadih manumbuak, timpo batimpo alu jatuah, jatuah patang balego, nan bak pandeka samo pandai. Yo. Jamua caruah pandang basakam, ditampih mangko badadak, diendang mangko badatak. Sasukek bareh ditanak, panuahlah randang jo kuali, salo manyalo alek datang, namun nasi bapantang suruik, mangkin disanduak mangkin panuah. Takalo maso saisuaknyo, bijo nan datang dari jauah, sabalah ruhun tanah jaman, dibawo Datuak Suriyo Dirajo, duo jo jati bilang pandai. Takalo maso itu, dek bumi basentak naiak, aia mahantam turun. Mangko dibueklah sawah jo ladang. Sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, aia baliku turun bukik, iyo di Pariangan Padang Panjang. Itulah nan dinamokan sawah laweh Tampang Maniah, makanan urang tigo luhak, sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo, juadah urang namokan, lah taedang di mangko alek. Baa nan sakarang kini nangko, nan ibaraik urang balayia ka Magu. Kapa lah sarek ujuang pangka, biduak lah cukuik jo pandayuang. Tambang lapeh layia basentak, nakodo lah duduak pulo di anjuangan. Nan pintak di kami di siko, samantaro ari elok angin salasai, lah patuik angku bakayuah, kami malapeh dari tapi, kumbali sambah ka angku. Tuan Sutan Palindih kumbali sambah. Kapado Allah mambalikan. Basitimbah kato nan dahulu, sapek sambah kudian, sapeknyo sambah. Rancak. Apulo jadi bana dek Tuan nan ka tangah, lah ambo simakkan di awa kalam. Di awa kalam baa karano lah rancak palangkahannyo, di silang nan pangka karajo nan pokok. Janyo si alek nan satampuah lalu samanusuri, iyolah sanang atinyo di silang nan pangka karajo nan pokok. Iyo, bana. Nan bak lampisan daripado itu, salam lalu sambah kumbali, dek Tuan kumbalikan sambah kabake si alek nan satampuah lalu samanusuri. Kan bana baitu, kan? Bana baitu. Mano, Tuan? Baik. Darilah dusun ka Situjuah, sirawik pamancuang kalam, disusun jari nan 10, sambah sairiang sarato salam. Bukan ka marangguik-rangguik sajo, tarangguik daun pisang rajo, bukan ka disabuik-sabuik sajo, ka jadi barih di nan tuo. Ka jadi barih di nan tuo, adaik limbago ka kito pakai, tando panghulu sadiko. Ambo nan bukan cadiak pandai, papah dek Tuan jo bicaro. Adaik kato ambo pasambahkan. Iyo. Bakilatan parmato cincin, balalah cacak di paran, subang batapuak di talingo. Rundiang tagayang dalam batin, mulonyo lah ka ditulihkan, suri tagunjai di nan lamo. Di alua di suri nan tagunjai, nan manantang di hari nan sahari nangko, di malam samalam kini. Jikok diagak dikanang-kanang, ditimbang sabih patuik, samo manakua kito ka bumi, maninggadah kito ka langik. Di langik gabak ka ujan, sukulah bumi manantikan, mananti garak dari Allah. Dipandang jauah balayangkan, pandang ampia batukiakkan, tatukiak ka tangah rumah nangko. Silarak bungo salipayo, jatuah silaro tigo tangkai, bagarak ujan alah mancayo, kasuik sapangka lah mulai raso ka sampai. Jikok dikaji sabalun nangko, Tuan, takalo marawa ka ditulih, sabalun padan ka diukua, takalo mulak-mulainyo masonyo Allah manggarakkan, ditakuaklah hari jo pakaik, dikarang janji jo rundiangan, baradok-radok jo nan patuik. Mangko dipanggialah karik baik ipa jo bisan, disaru kaum jo kirabaik, panjang nan bakaratan, laweh nan basibiran, korong di kampuang salangkoknyo. Nan jauah dilayangkan surek, nan ampia ditatiangkan siriah, nan sajiran makanan turuik. Mangko sapakaiklah sagalo mamak, saizin datuak jo pangulu, di hari nan sari nangko sadang kutiko bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, sauah tatagak angin tibo. Gadang hati bukan kapalang, balaku kandak di nan kuaso, tacapai niaik nan dicinto. Iyo, Mak. Baduri pandan di Silayo, Silayo tumbuah di pamatang, di baliak bukik nan bajelo. Badiri adaik di pusako, jamu disaru jimek datang, alek dipanggia alah jo tibo. Adaik jo sarak lah basatu, kaji nan samo baamalkan, baitu pituah salamo ko. Salorong di badan lilih karu, janiah nan bakandak pado ragi, nak jadi batiak bakolongan. Rusuahlah gadiang dalam biji, hujan di langik nan manantikan. Intan ditimbang di taraju, perak dilatak di tuangan, mangko tatahan gabak di ulu, bunyi guruah manganduang hujan. Hujan dibari barasa, panih dibari bapuhun, karajo baa nan pangka, karakok babari bajunjuang. Di karajo nan pokok, silang nan pangka. Alah hari diantiahkan, baban barek basangko ringan, nan indak lah baadokan gunuang nan tinggi basangko randah. Dari Pauah ka Tarantang, Rajo Amaik pai mangaji, pakai mangkuto nan batanyo. Dari jauah kami lah datang, harap cameh Tuan mananti, juadah cukuik manantikan. Nasi talatak mintak dimakan, aia taisi mintak diminum. Baitu mangko ka sanang hatinyo sapangkalan. Iyo, nak. Pulau Punai Tanjuang Bakabuik, biduak nan duo jo parahu, nak jantuah sajo di daratan. Salam sampai sabalah cukuik, pintak buliah kandak balaku, nasabah tolong kumbali. Kan bana baitu lalunyo? Bana baitu lalunyo. Sapanjang panitahan Tuan nan tatumpah ka dapan ambo, luruihnyo barantang tali, datanyo balantai papan. Manih batang guli, lamak baraso santan. Iyo, nah. Tapi samantang pun baitu, Tuan. Di ateh duduak barokok, tagak bapusunyo, sapiak di kami ko nan datang. Di kato surang babulih, kato baduo batigo baiyokan. Nan ambo ambiak kato Tuan, pakai mananti Tuan ka jawabnyo, lai ko banamo dalam adaik. Rancak dalam adaik ko. Mak, makan tadi. Makan, makan. Terus tapilih kumbali sampah. Barulang kumbali, kan? Anak ayam pandai baranang, dapeklah kaki jo buayo, tagaklah Tuan di batanang, danga pambarinyo dari ambo. Manitah. Ruponyo sapanjang panitahan Tuan nan ka tangah, tatumpah ka dapan ambo, tacurah ka nan banyak, lah ambo ambiak kato baiyo, kabulatan kato jo mupakaik. Iyo, bana. Ateh namo maninjau Tuan, ambo iyolah tagak di puncak bukik, ateh namo manyilau, ambo iyolah duduak di lurah nan dalam. Iyo, bana. Mangko dapeklah aia nan janiah di sayak nan landai, kabulatan katonyo pakai di bulek nan sabolong, di picak nan salayang. Satantangan pandang jauah balayangkan, pandang ampia batukiakkan, tatukiak cando ka tangah rumah nangko. Alangkah elok bunyinyo Tuan, satantangan godah nan ka tangah. Iyolah rancak susunnyo nan bak siriah, iyolah elok atoknyo nan bak gabia. Kacak sadang gamak tabao, lelo lai tampan tapakai, cacik di ma lah ka dilatakkan. Baa bana daliah sakahnyo, di tukang haram talukihkan, di malin nan indak tabacokan, antah kok garak dalam batin, sajuang bayangan dalam raso. Taradok pintak jo pinto di Tuan, karajo nan pokok silang nan pangka. Harok dalam ati, cameh dalam kiro-kiro, satantangan juadah nan ka tangah. Kok nasi talatak mintak dimakan, aia taisi mintak diminum, ka bakeh kami nan datang, ka bana baitu. Bana baitu, baitu. Mano Tuan? Lai ko. Bulek aia ka pambuluah Tuan, bulek kato ka mupakaik, artinyo lah samupakaik kami mambari kato bulek nan datang dari mamak nan ado di siko. Iyo, bana. Yo nan baundang di Tuan juo. Batagak di Sungai Buluah, salirik jalan nak ka Padang, sadang batanak kamilai namuah, konon mamakan lah taidang. Tapi samantang pun baitu, Rajo Amaik Pandeka Kaliang singgah ka pasa urang Batipuah, datang dari Tanjuang Perak, pakai mangkuto ameh. Tantu di ma batang taguliang, di sinan cendawan tumbuah, di ma bumi dipijak, di sinan langik ka kito junjuang. Di ma nagari diuni, di sinan adaik kito pakai. Itulah adaik nan sabananyo, adaik nan sabana adaik. Artinyo, jirak jilatang dalam padi, diasak tanyo layua, dibubuik tanyo mati. Tapi samantang pun baitu, iyo nan maundang di Tuan juo. Sajuak kami tarago minun, kanyang kami tarago makan. Iko mintak pandapek ka bakeh silang nan pangka karajo nan pokok, patenggang Sutan Tanah iko. Sampai ko? Sakiro-kiro. Bari sambah kan? Tolong, Pak. Sambah jo titah di anjuang tinggi, di amba gadang, di gampali, dahulu kato sinan, kamudian sambah capek, bari sambah kan? Pado Allah. Di awa kalam cako ambo angku sabakan dalam panitahan, angku lah ambo bajalan mamolah bakato baiyo ka adapan niniak lah dangan mamak di silang nan sialek nan pai sambuah pulang sabuah suri. Iyolah. Kok ka bukik lah angku dakikan, ka lurah lah angku turuni, lah angku tapak sapanjang alua mancari rantak nan saragam. Ndak karuah aia dek ikan, ndak sasak bintang di langik, salamaik sajo tibo di tujuan. Gantiang putuih biang ka tabuaknyo, angku antakan ka baliau. Nan manjadi antakan kini tu, nan manjadi jawab dari sialek nan pai satampuah pulang sabono suruik, iyo tantang aia nan ditabuak, nasi nan ka dimakan. Karano lai bapakai janyo adaik sajak dari dahulu sampai sakarang kini nan. Iyo juo nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang di angku manyampaikan. Yo. Duo bagandiang pasaibuah di baruah labuah noto, sadang ka sawah Angku Namuah, kono mamakan nan lah ado. Kano lai bapakai janyo adaik. Kok lalok di mato kantuak, minum katiko auih, makan di paruik litak. Baa sakarang kini nangko. Anak gagak mati tatembak, marauk ka dadang-dadang di baruah surau tapian. Auih indak, litak pun indak, sauk lah jamba nan ka tangah, angku batambuah minumnyo makan, ka mano baitu panitahan? Sakiro-kiro baitu. Ruponyo sapanjang buah panitahan angku nan ka tangah, cako nan kuriak iyolah pundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, Ngku. Jikok di kami di silang nan pangka karajo nan pokok, kano lai bapakai janyo adaik sajak dari dahulu sampai sakarang kini nangko. Iyo juo nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang dek banyak ambo manyampaikan. Satahun ari ka paneh, sumua dikali dalam-dalam, samusim badai ka maha, lumbuang dikunci ari-ari. Tandonyo mukasuik nak sampai, di ama nak pacah. Alah baniaik basingajo di kami di silang nan pangka karajo nan pokok. Tapi batangguah angku di nan ado, jauah taibo ati kami ngku, ulang di angku pikia tantang nan tu, bali sambah di angku. Terus bali sambah. Kapado Allah mambalikan. Sapanjang panitahan Tuan nan ka tangah cako, itulah kato nan sabananyo, kok tingginyo indak tapanjek, lawehnyo indak taranangi, jalang raso tak ka mungkin. Iyo, nah. Sabab jikok dikilin ditikam jajak, sio-sio utang kok tumbuah, dikilin jajak kok lapeh, ditikam jajak kok lapua, disimpan sajo dalam bari. Ambo ulang kato Tuan sapatah, agak maratok pariak tungku manangah baso panjangkan, ka mano baitu baliak? Mano baitu lah baliak? Sapanjang panitahan Tuan nan dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Bukannyo kandak tabari ataupun pintak tabalaku, apo ko sababnyo baitu? Rang Guguak Pakan Sinayan manurun manajun labuah, bakain basaruang batik. Pangka duduak alek ka makan, ayo bapikia kami ka batambuah, kok ka baetongkan suok kami turun naiak. Sakian sambah, kiro. Sampai, no? Sakiro-kiro tu. Bari sambah, kiro. Minta. Baistinah kato dahulu, sapik sambah, kemudian bari sambah, kiro. Pado Allah kambali. Apolah nan manjadi buah panitahan di angku nan ka tangah cako, lah ambo simakkan pulo di awa kalam. Baa di awa kalam cako, bukannyo kandak nak bari ataupun pintak nak balaku. Baa dek sabab di baitu. Rang Guguak Pakan Sinayan manurun manajun labuah, bakain basaruang batik. Pangka ka duduak alek ka makan, bapikia angku ka batambuah, kok dietongkan suoknyo naiak, ka mano baitu panitahan? Sakiro-kiro tu. Ruponyo sapanjang buah panitahan di angku nan ka tangah cako, lah dalam bari jo balabeh dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam bari balabeh dalam adaik nan pakai. Jikok di kami di silang nan pangka karajo nan pokok, ditabang batang kayu kalek, jatuah batimpo ka tapian, marauk ka dalam danau. Jamba tantu ditatiang untuak alek. Biaso si pangka takudian, patambuahan kami silau, bari sambah ka angku. Tuan Sabri, bari sambah. Pado Allah mambalikan. Baistinah kato nan dahulu capek sambah, kamudian sacapeknyo sambah. Rancak. Apulo jadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah, lah ambo simakkan di awa kalam. Di awa kalam ditabang batang kayu kalek, jatuah batimpo ka tapian, marauk ka dalam danau. Kok jamba Tuan tatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuahan kami nan ka Tuan silau, ka mano baitu? Mano baitu lah, Rin? Sapanjang panitahan Tuan alah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Sagadang-gadang kapa banakodo, Tuan, saketek-ketek sampan bakamudi. Ayo pancarian lah nanyo di silang nan pangka karajo nan pokok, kumbali sambah, kiro. Sampai ko? Sakiro-kiro tu. Bari sambah, kiro. Pado Allah. Baistinah kato dahulu, sapik sambah, kamudian bari sambah, kiro. Itu. Apulo nan manjadi buah panitahan di angku nan ka tangah cako, iyo pulo tu mah kironyo. Kapa balayia banakodo, sampan balayia bakamudi. Iyo nak pancarian kami di silang nan pangka karajo nan pokok, ka mano baitu panitahan? Sakiro-kiro baitu lah. Ruponyo sapanjang buah panitahan di angku nan ka tangah cako, lah dalam bari jo balabeh dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam bari jo balabeh dalam adaik nan pakai. Baa di tanah jauah, di tanah langkat, di baliak pulau karangan tigo. Ambo ganjua kato angku nan pakai, mananti angku nan panitahan, ka mano adaik? Dalam adaik. Baa adaik sapangka itu, iyo. Oh. Iyo. Basa banyak. Angku Datuak Rajo Palawan, buliah sambah, yo. Dek tinggi batang lamo karareh, jalan bakelok bakelalu, talalai ambo maantakan buah kamintaan bakeh angku, di dayah maaf tak? Samo di maaf. Sambah manyambah nan cako juo, di anjuang tinggi, di amba gadang, di gabuak, di gampali, dahulu kato sinah, kamudian sambah capek, buliah sambah bakeh angku. Pado Allah. Di awa kalam cako angku ambo sambahkan dalam panitahan, ambo lambok bajalan mamolah, bakato baiyo ka adapan niniak lah dangan mamak di silang nan pangka karajo nan pokok. Nan manjadi jawab dari niniak mamak kami di silang nan pangka karajo nan pokok, iyolah santangan aia nan ditabuak, nasi nan dimakan. Karano lai bapakai janyo adaik sajak dari dahulu sampai sakarang kini nangko. Iyo juo nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang di ambo manyampaikan. Iyolah. Di baruak aia tiagan, pimpiang sarumpun di subarang. Ambiaklah aia, basuahlah tangan, kami mairiang di balakang, bari sambah. Tuan Sutan Palindih, kumbali sambah. Kapado Allah mangambalikan. Sambah manyambah nan di Tuan bajuang tinggi, bamba gadang bapuji baiak, dahulu kato bastinah, kudian sambah dicapik, ayo sacapiknyo sambah. Rancak. Adopun di awal kalam, ambo Tuan sabakan dalam panitahan, Tuan mambaok bajalan, mamolah bakato, baiyo kabake silang nan pangka karajo nan pokok. Nan manjadi jawek dari silang nan pangka karajo nan pokok, iyolah satantang nasi nan ka dimakan, aia nan ka diiruik. Iyo nan bak pituah di nan tuo, andai-andai di nan mudo, utang di Tuan manyampaikan. Di baruak aia ka tiagan, pimpiang sarumpun di subarang, ambiak pinggan, basuahlah tangan, Tuan mairiang di balakang, kan bana baitu, Tuan? Bana baitu lah, Tuan. Sapanjang panitahan Tuan alah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa dek karano duduak baredanyo di kami si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Dek gunuang tapatan kabuik, ka ribo bakarek kayu, ka sungai jalo bamain. Tabiang tengah dengan janji, rimbo di alah yo pakai, supayo lantak nan saragam, suto jo turang nan sajalan. Nak ambo ambiak kato baiyo, di rejai rundiang nan pakai, mananti Tuan ka jawabnyo, lai baa pulo tu? Rancak. Tu nan batunggu. Sutan Palindih, kumbali sambah. Kapado Allah mangambalikan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, mandi inyo dulu babanta, sairiang salam sarato sambah, salam lalu sambah kumbali, ambo kumbalikan sambah kabake si pangka. Manitah lalu. Adopun di awal kalam Tuan ambo sabakan dalam panitahan, ambo mambaok bajalan, bamolah bakato, baiyo kabake si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Iyo, bana. Nan manjadi jawek dari si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, iyolah satantang nasi nan ka dimakan, aia nan ka diiruik. Iyo nan bak pituah di nan tuo, andai-andai di nan mudo, utang di ambo manyampaikan. Jikok dikikih baabih basi, jikok dibasuah iyo baabih minyak. Iyo bajelo siriah jo taratak di dalam nagari Mandiangin, di baruah tapian mandi. Lah batulak aia ko nak tatulak, dicaliak nasi lah ampia dingin, aia batarimo juo malah nan jadi. Tapi samantang pun batarimo. Baa dek karano dari Gurun ka Pasa Solok, taruihkan jalan ka Sawah Lunto, ko iyo nan harun ko ka kami siko, tolong dek Tuan tunjuakkan ikua kapalo. Sakian sambah. Sambah, Ngku. Sakiro-kiro tu. Bari sambah, Ngku. Pado Allah, Bapak. Sambah manyambah nan di angku cako, bajuang tinggi di amba gadang, dahulu kato sinah, kamudian sambah capek, bari sambah, Ngku. Pado Allah, Intan. Di awal kalam cako ambo angku sabakan dalam panitahan, angku lah baok bajalan mamolah bakato baiyo ka adapan niniak dadengan mamak di silang nan pangka karajo nan pokok. Di niniak dadengan mamak di silang nan pangka karajo nan pokok, alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato nan dipakai. Bulek nan lah buliah digolongkan, pipih nan lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjawab dari si alek nan pai satampuah pulang sabalun suruik, karano lai bapakai janyo adaik. Iyo juo nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang di angku manyampaikan. Taba bagabun cadonyo asok, urang mamaru nan tiang palo. Ko iyo nan harun kami singkok, tolong tunjuakkan ikua kapalo no, ka ma baitu panitahan. Sakiro-kiro itu. Rupono sapanjang buah panitahan di angku nan ka tangah cako lah dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Jikok di kami di silang nan pangka karajo nan pokok, angku kapalo Mandiangin manyisik karih nan sabilah. Kapalo no bismillahirrahmanirrahim, ikua no alhamdulillahirabbil alamin, bari sambah. Sutan Palindih, kumbali sambah. Kapado Allah mangambalikan. Bastinah kato nan dahulu dicapek sambah, kamudian dicapeknyo sambah. Rancak. Apolah jadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah lah ambo simakkan di awal kalam. Di awal kalam angku kapalo Mandiangin manyisik karih nan sabilah, kapalonyo bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo alhamdulillah, kan bana baitu? Bana baitu, Tuan. Sapanjang panitahan Tuan alah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Jikok di kami si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Rami pasanyo urang Batusangka, rami di anak Pagaruyuang, ditabang lah Tuan pangka nan kami lurian sampai ka ujuang, sakian sambah. Sampai. Sakiro-kiro tu. Bari sambah, Ngku. Pado Allah. Bastinah kato dahulu, sapek sambah, kamudian bari sambah, Ngku. Pado Allah, Intan. Apolah nan jadi buah panitahan di angku nan ka tangah cako lah ambo simakkan pulo di awal kalam. Pado awal kalam cako, Batusangka jo Pagaruyuang cukuik katigo saruaso. Mamulolah kami dari pangka nan samo makan kito basamo, ka ma baitu panitahan. Itu bana tu. Rupono sapanjang buah panitahan di angku nan ka tangah cako lah dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Sakato kandak lah samo bari, pintak lah samo palaku, santang parundiang kito, Ngku. Tu ateh sakali tu. Alah. Tunggu tu, Seno Kayo. Yo. Lah buliah dah tu. Kami bayo-bayo mangaji ko jo kapalo. Ah, itu.